Tuni Pathian hun manpha hon pia a, Bible coaching class a hong telte na vek un a, Toupa Jesu Khrist min chibai ka hon buk ahi. Laisiangthou mun khat kon sim di. Genesis bung 3, tang 21na. Huan Toupa Pathian in Adam ading leh a zi adingin savun puannak tual a bawlsak a, a silhsak hi. Savun puannak tual a bawlsak a, huchiin a silhsak hi. Hiai pansan in a kikum khawm leng chih ka ut khat a om a. Adam leh Evi te hi mi masapen ahi ua, huan a mihing tengteng kipatna nu leh pa ahi uh. Maw, Adam leh Evi chih kha Pathian suan ahi ua, mihing suan hilou ahi ve ua. Mihing a kipan hong piang hilou in a, Pathian in amah khut mahmah a bawl a piang khia, maw, a khut suak ahi a. Huan a, a omna khua kha Eden huan ahi a, a koihna mun. Ahihleh hiaite innkuan kha a khua toh, amau toh gen neipi khat ana hi ahi. Huaiziakin hiaite innkuan hoihtak in a neu khat chik detail zaw in a en leng, bang a chi di aw chih ngaihtuahna ka nei a. Huan a, amau innkuan a i theih di kha, seh a nih a khen thei ve. Ta a neih ma uh hinkhua leh ta a neih nung uh hinkhua. Ziam maw. Ahihkeileh Eden huan a om sung uh hinkhua toh, Eden huan polam a hinkhua a zat dan uh kha hong kibang lou ahi. Huaiziakin kha hiai hoihtak in a thei chial leng uthuai sa hi. Eden huan a bangbang thil ana om hiam chih kha ngaihtuah leng uthuai sa a. Khangthu kipatna hi a, tangthu kichi himhim kipatna Eden huan ahi ve. Tangthu lak a leng a hoih tangthu om a, huan a hoihlou tangthu om ahi ve. Eden huan a, a hoihlou tangthu hong om masa a, tua zoh in a hoih tangthu in hon zom ahi ve. Tangthu hoihlou masa kha bang ahia chih leh Genesis bung 3, tang 14na i chin a chiang. Huan Toupa Pathian in gul kiangah, hichibang a na hih ziakin gan tengteng leh gamsa chiteng lakah hamsiat in na om tuan se ding a, khupboh in na pai gige ta ding, na dam sungin leivui na nek ding ahi, a chi. Hiai kha tangthu hoihlou ahi ve ahi tak a kha. Adam leh Evi te'n a khelhna hon hih kha ua, hong puk ua, Pathian toh hong kitat uh chia, khalam sihna hong om a. Huchiin a, a story bei mai lou in a, huai amau hih khelhna pen thutuam hileh. Huai zoh in a Pathian in a hiai kammal hon zang ahi ve. Gul kiangah, na dam sungin a leivui na ne ding a, na dam sungin lei lakah na kitholh ding ahi chi, na bokvak ding chi. Ahihleh gul bokvak ding, leivui nek ding chih pen bang genna hi ding? A lei i chih pen bang hi ding hiam i chih leh, Genesis bung 2 tang 7na hi chin a chi a. Huan Toupa Pathian in leitung ah leivui in mi a bawl a, a nakvangte ah hinna hu a halut a. Huchiin mi, mihing a hong hita hi. Leivui in mi a bawl a. Leivui ne ding a chih pen chu a leivui va bak ding hilou in a, leivui a kipan a kibawlkhia mihingte kha a nek ding chihna ahi ve. Omdan tak tuh Setan in a Adam suan tengteng, Adam a kipan a ta hong piang mihing khang om di tengteng kha Setan khut ah ana pe khe khin chihna ahi ve. Leivui na ne ding a, leivui na kitholh ding a chih chu Setan in a huai mihing suan a hong piang khe dite maw. Na deih dandan in na thuzoh ding a, na ut dandan na control ding a, na ut dandan in a na thuneih khum ding. A lungtang uh na ne ding, a khuak uh na ne ding, a taksa uh na ne ding, a hatna uh na ne ding. Thil tengteng nang khut ah mah hi chia kha Pathian in phalna kha Setan khut ah ana pe khia ve. Hiai ve a bad news kha. Hileleng, hi a bad news detail leh pai mai na, tang 15na hichi'n a good news khat hon gen nawn ahi ve. Bung 3 tang 15na chia chi maw. Huan nang leh numei ka kidousak ding a, na suante leh a suante ka kidousak ding. Huai in na lutang a sidupsak ding a, nang a khetul na sidupsak ding a chi a. Hiai ve. Nang suan a chih pen kha Setan nang toh, numei suan, numei suan apan hong piang khe ding Jesu Khrist genna. In Jesu Khrist in a na lu a khen sidup ding a, nang a khetul maw, nang a khen, na khen sidup di chi. Ahihleh hiai ahi, Jesu Khrist in Setan ana zoh di dan, cross, kum hong paitou ding a, Jesu Khrist in cross a ana sep ding pen hiai a kha, ana gen khol ahi ve Pathian in a. Na suan toh, Amah suan, numei suan kidousak di ka hi chi. Bangteng leh hiai hong tangtun ma zaw nang na ut dandan in ana khoi uh. Na ut dandan in ana hih inla, mihing nang thuneihna om phot hi en uh. Ka phalna in a mikhial na ut dandan bawl di chi maw. Huchiin a Setan thuneihna ana lak mai ve. Huai khit in a tang 15na. Thei zaw hiai na theih dia hi. Ni khat ni chiang a na lu khen si dup di ka hi. A suan toh nang un kidousak veve di. Chih pen kha a solution, a good news ana hi ve a pen. Maw, huaiziak a Genesis a, Eden huan sung a hi. Thu hoih a om a, thu hoihlou leng om khawm ei ve. Ahihleh hiai thu hoihlou i chih pen kha, mikhial hi ding, mi tengteng numei suan akipan hong piang, Adam leh Evi suan akipan hong piang tengteng kha mikhial hi vek mai ding. A sep uleh sep in thu pua lou maw. A sep, ana sep un thu pua kha lou di. Hileleng, numei suan a piang ahih ziak ua kha mikhial hih thoh di hi mai. A dinmun uh ei ve. Hiai kha, Pathian in a, bang a, thu hoihlou leh thu hoih, tangthu pha om theihna ding a, tangthu phalou khat hon gen masa in, huai zoh a tangthu pha hon gen. Hiai kha i theih di uh ahi. Ahihleh, tua huai pen kha a theory, prophecy chih ni a theory a hon gen ahi a. Practical tak a kha hon hihsuahna pen kha hiai om lai ve. Maw, practical na kha bang a i chih leh, dan a i sim pen maw. Genesis bung 3 tang 21 ah. Huan Pathian in Adam leh a zi a ding in savun puannak tual a bawlsak a, a silhsak hi. Hiai pen kha practical tai. Prophecy hi nawnlou ve a kha. Leivui na ne ding a, Setan, na thuthu in a mihingte a om di, na ut dandan na khoih di chih phalna Pathian a pia a. Huaiziakin haksatna leitung a i tuahte khong kha, Pathian phalna ziak a i tuah hi vek ana hi dan ei ve. Bangchituk in a Setan hon gawt in gentheihna tuah leng leh, Pathian phal hi thou hi ve. Maw, a phal lou thil leh thil kituak lou ding mai chu. Huaiziak Pathian phalna kha Setan khut a om ei ve. Ahihleh, huai pen a phalna kha, huai zoh chiang a thil om di kha, Pathian in a nang toh a suan kidousak di chi. Huai a kidouna di pen a gospel pen kha, tangthu pha pen kha, hoihtak a hong chetsem theihna ding a Pathian in kha, practical a kha example Eden huan sung a ana pia ei ve. Huai kha bang a i chih leh, Adam leh Evi te a ding in a, puanlum a bawlsak a, puanlum, savun puan a bawlsak a, a silhsak te ve. Hiai savun puan i chih kha bang genna hi di. Amaute bel zum uh ve ua. A khelhna uh a kiphawk ua, a khelhna uh a thei ua, a zum ua, a lau ua, a kibu uh ve. Hiai kha khelhna gah ei ve. Huaiziak tuni'n nang leng, na lau a, na thawmhau a, na zum a, maw, na kibuk a, na kisel sawm ahihleh bel, khelhna ziak hi di hi chi nai. Bang dang ziak hilou. Khelhna ziak a lauhna om, khelhna ziak a zumna om, khelhna ziak a kiselna om ei ve. Kisel maw. Mahni kiselna. Hiai kha result of sin ei ve. Ahihleh huchi a om a, huchituk a Pathian toh kigamla om hiaihiai tai ve ua. Huchibang a om lai, amau theih tawp suah bangteng hileh, Pathian toh kizop theihna lampi om hiam chi a, theipi khui a, theipite khui a hong gamtang uh ve. Huai ngaihtuahna hong piang khiak chih bang leh kha. Very, very super idea ei ve. I thei hiam? Hiai idea, zum, hiai bang zum selna ding, puannak khui ding ahi, theipite khui a kisel ding chih idea bang leh koi a hon mu ahi di uh. Huai a khemtupa mah in kha, Setan mah in idea a guan hi di ei ve hiai kha. A ziak chu tua Pathian mai zum ta, a tup tangtung ta hi chu. A kiselna ding ngaihtuah. Hiai kha, gen sau liai lehang kha, sahkhona maw, sahkho mitna chih toh leh gen kop theih di dan ei ve hiai kha. Mahni tungtawn a Pathian mai a kisel a, mahni lam a i zumna teng kisel dingin Pathian mai tuah sawmna toh kibang ei ve. Pathian zonna maw. Hileleng, a huai pen kha hi theilou ahih chiangin kha Pathian nak muh chet lou mahmah, nak theih chet lou mahmah, a dinmun uh kha nak gentheih lua. Huan a hiai tegel kha khovel pumpi zel suak ding a khang neitu ding a, a bawl hi zomah. A huchih chiangin kha Pathian in hiai zon ahi, Eden huan ahi, thupukna thupi tak mai hon bawl ei ve. Hiai thupukna kha bang ahia chih leh, bangchituk in a khelhna lian in a thupi mahleh leng, ngaidam in a, huchiin a, a mihingte hondam in a khelhna pen suse ding, maw, destroy ding, chih ngaihtuahna hon nei ve. Ahihleh tuin a hiai ahi, a khelhnate uh solve na dingin a, solution a bawlna dingin a, option nih om ei ve. A khatna bang ahia chih leh, Adam leh Evi anin that suk leh kha, khelhna story leh bei hi di, mihing story leh bei hi di. Maw, khelhna solution dingin kha, A mihing leh khel lum suk leh kha, bei hi mai voi. Hilele huai hilou. Aman a mihing pen i hih lua in, ahihhang a khelhna pen huai chiang a kha, vaite thupil dan a kha, gul that ding chiang a khel lum ding a chiang kitan lou di maw. Chiang a zep ding a chiang kitan lou a gul thah ding chih pen kha a tup ei ve. Huai mah bang in a, huai ding in a savun puan a bawlsak. Yeah. Ahihleh, huchia lau kawm tak a om lai uh kha, Adam kiang a hong pai in. Lau kei un, Adam aw, Evi aw, lau kei un. Na khelhna tuh ka mu, maw, na zumna tuh ka thei, na lauhna tuh ka thei, na thilhihkhelh uh ka thei. Himahleh hichibang hinkhua zang theilou na hi uh, chi in a, a puan tawi in a, puan za toh, savun puan toh pai. Hiai ana silh un, chi in, mahmah a silhsak a, a tuam mai ve. Ahihleh, a lau lai diam? Lau nawnlou di. Kuahiam khat in thil a hihkhelh a, innsung khat ah na ta hiam in a, na TV mai uah na khen tam kha hen la, lau mahmah a hihkhelh kithei. A pa hong tun ding in a, room sung ah ana kikalh khum a, bangmah ana vaidawn lou, hichi'n a om a, pau leh pau lou, nitak al leh na lou in hichi'n a om a. A pa hong lut in a thil omdan a mu a, TV mai kideng si ahi ve. Nau in hihkhial hi mahmah di ve. Aman bel, a ta in bel, ka pa'n hon sawi di, ka pa'n hon zep di, chia lauhna toh room a om mai. A lungsim ah leh bangmah ngaihtuah theilou, hichi om, hihkhial kisa. Maw. In huchi'n a, a pa'n hong lut a, thil omdan mu khin ei. A pa hong pai a, room sung ah hong lut a, hong ngawng koi, a tapa maw, hong ngawng koi a, Bawi, hihkhelh mah, hihkhelh theih mah hi, lungkham ken, chi a kha, thu hoih hong gen. Huchia hong koi lel mai leh kha, message gen khin ei. A ta din bangzah tan khamuanhuai dia. Oh. A huai bang chi thei ve. Tun Adam leh Evi te lau a, kibu a, zum a, maw, kisel a om lai, Pathian in a puan toh, Adam aw, lungkham kei, lau kei. Thil hon gen nuam khat nei ka hi, hon gen nuam om hi. A puan a tuam in chin. En aw, mihing na hi ua, muh theihlouh toh kisual na hi ua, maw. Muh theihlouh non khem ahi a. Huaiziakin a, puh na hi, khelhna hi kha mah na hi. Na khelhna pen a mawk a hon ngaidam hilou in a, na khelhna ziakin hiai gamsa hi na ka puan, hiai na puan a di ka lakkhiak na gamsa sisan luang ahi. Nang sik leh tang in hiai gamsa in si ahi chia. Na sik leh tang chih pen kha, huai a hon gen in Adam in, aw lawmlawm tel, huchi maw Toupa, huchi maw Pa. Ka khelhna ziak a hiai gamsa si maw, a min ka phuah hilou maw. En ve. Na khelhna tang a hiai si ahi, chi hon gen in a, aw, ka kipak lou tel Toupa chi in a, hong kingawng koi un a, maw. Pathian awm lum, Pathian puanhak lum a hon tuam in a, hong damhuai. A kizopna uh melmakna pen hong kitung ding nawn ta hi. Ahihleh, hiai a i theih di khat chu, Adam sik leh tang a si gamsa kichi pen, a sacrifice a gamsa bang a, belam hia, bawng hia, vok hia, bang kithei lou hi. Hilele huai pen kha sik leh tang a si chih a kipatna, sik leh tang maw, concept of representative i chih kha, a kipatna huai bung ei ve. Jesu Khrist kha sik leh tang a hong si i chih pen, huai a sik leh tang chih pen kha concept matna dia kha, Adam leh Evi a kipan a hong kipan ahi chih theih di ahi. Rock, scissor, paper i kimawl a, mi khat a lu, kha malam a ding, khat a hial a ding a, hial a mi 50 mah, huai lam mi 50 mah. A nih un a kisual a, rock, paper, scissor, chang kimawl. A win chu a winner a vek hi mai. A lose chu a vek a lose hi mai. Huai a power of representative kichi kha, a concept kha hiai a kipan khin ei ve. Huaiziakin kha, huai sik leh tang a hong si chih pen Adam in man chian lua in, feeling leh feeling kha maw thei. Huchiang ngaihdam a hong om un kha, a kipak mahmah ua. Huai ngaihdam a om khit nung un a, puannak tual in silh ua, huai puannak pen kha Adam sung uh a sih matan ua, a silh det uh ei ve. Ahihleh huai toh tun Adam te bang a chi ua leh, i Laisiangthou in bang a chi a. Huchiin a Pathian in a, leilet ding in a, Eden huan akipan hon pawt khiasak ahi chi leh. Te chiang a, ngaihdamna hinkhua hon pan di hi tai chu. I te chiang a, ngaihdamna hinkhua nei a, hinkhua hong kipan tou di tai di ua leh. Ahihleh tuni'n a, hiai ahi, Adam leh Evi te bangchi khut a ngaihdam ahi di ua leh. Vangam a kai di ua. Yes. Adam leh Evi te vangam kai di uh. Bang ziakin a khelhna uh ngaihdam hi tai. Savun puan sil uh. Huai bangchi ka om. Eden huan polam a om maw, ahihkeileh Eden huan sunglam a. Eden huan sunglam a ngaihdamna tang khin uh. Ngaihdamna silh khin uh. Un huchia hong pawt khia uh. Huaiziak hiai savun puan pen kha, i Laisiangthou in a, leilung pian ma a gawhsa belamnou ana chi ahi ve leh. Te chiang a, leilung pian ma gawhsa belamnou, mihing suan kipat ma, mihingte khang hong kipat ma a, Pathian in a gawhsa belamnou a chih pen kha, huai belam pen a taktak a history i khang a kum 2000 paita in a cross tungtawn in a hong buching. Hiai kha a zohna ahi ve. Huaiziak Jesu'n zoh ahi ta chi. Eden huan a kibawl pen kha tua zoh, practical a zoh hi ta chi. Huaiziak hiai ngaihdamna hi. Hiai Eden huan a ngaihdamna pen kha tangtawn daih ding ngaihdamna. I thei chiang a? Eden huan a khelhna lut pen kha, khovel om tan tangtawn khelhna kisen den ei ve. Khelhna thak lut beh chi omlou ei ve khovel a. Huaiziak ngaihdamna leh a bul a ana lut khin, gospel kichi, tangthupha i chih kha Eden huan a om khin ei ve. Jesu Khrist tangthu kipatna hilou ve la. Jesu Khrist pen tangthu tawpna hi zaw ei ve. Ahihleh thil khat himhim kha a tawpna toh a patna kibang lou hilou maw. Football pek en dek kuan in a tawp lam hamham in, a tawpna i pat chiang bang en di la. I thei lou. Huaiziak ngaihdamna bang leh Jesu a hong tawp ei chu. Huaiziak hong bukim ei chu. Huaiziak en ngaihdamna pen Jesu Khrist hon pat mawk chiang a i thei lou. A tawpna thil pat chih himhim om theilou ahi. Maw. Huaiziak ngaihdamna i chih tangtawn ngaihdamna ei ve. Huai kha Eden huan a kipan ahi. Eden huan a savun puan Jesu Khrist sihna ding pen a kimu khin a. Huan a sik leh tang chih concept maw, sik leh tang chihna idea bang leh maw. Huai a kipan khin ei ve. Huan a, a fellowship uh i chiam Pathian toh kithuahkhawmna uh kha a kitansa pen huai a ki restore, kitungding khin ta ei ve. Huai teng kha tua Pathian in a Israelte khangthu bang a cha latkhiaksak sawm a, mihingte khangthu a hon latkhe sawm maw, hon genkhe sawm in huchia hon hi a tawp a kha cross a hong tangtung ei ve. Cross teng, cross a bukimna hi ve, thil tengteng bukimna. A kipatna hilou ei ve. I theihkhelh khak di uh kha lauhuai sa ka hi. Huaiziakin kha, Eden huan a kipan in a hong pawt khia ua, hinkhua hon pan ua, a family uh en leng kha broken pah ei ve leh. A tate uh bang kisual in hong kithat pah uh ei ve. Bangchi dan a Pathian suante leh ta leh enkol theilou chi bel om thei pah ei ve maw. Leh, i theih di khat chu leivui na ne ding a, lei ah na kitholh ding a chih pen kha kua leh. Setan in kha a tate uh kha hon dawm zial lou ei ve. Mihing suan hita uh chu. Huaiziak Kaina leh Abel chih kha mihing suan hita uh ei ve ua. Adam leh Evi pen mihing suan hilou un chi. Amau kha Pathian suan hi un. Huaiziak kha Adam leh Evi te kha mikhial hong suak uh. Hileleh ei pen bel mikhial suak chi theilou. Khial a bawl kihi daih ei chu. Pathian phalna Setan in a hon khialhsak. Maw, ei mikhial kihi ta. Mikhial a suak, mikhial a piang. Leh Adam leh Evi te bel mikhial a bawl. Chi ne, mikhial hong hi uh. Maw. Ahihleh tuna hiai hi, ka gen nop pen chu Adam leh Evi te kha ngaihdamna kha ana tang uh ahi chih theih ding hi. Huaiziakin kha tunin huai Adam leh Evi te ngaihdamna pen kha Isai bang in leng na mu a maw. Isai bung 61 tang 10 na sim lechin kha, Toupa Pathian toh ka kipak ding, aman a mou in a, moupan mou a zep bang in a, kei leng hon zem ding a, hotdamna puan hon silhsak ahi, chi ve leh. Hotdamna puan hon silhsak hia, hotdamna puan a chih pen kha bang puan a di. A Jesu Khrist a si nailou, a Jesu la om nailou chiang a. Isai in koi na mu hi di. Back to Eden Garden. Maw, Eden Garden a kha, Eden huan a, huai hotdamna puan Adam te silh pen kha. Wow, Toupa kipak, kei leng hon silhsak na hi maw. Tuni'n a hotdamna puan na silh taktak na hia. Na khelhna, na ki-im maithei maw. Na khelhna ziakin zum tuntun a mi lak a leng kihel ngamlou na ni maithei. Na khelhna kisel sawm a, sel sawm a, hum sawm a, a lang a lang a gamtang gamtang a hih hih a, thil tuamtuam bang hih na hi kha maithei maw. Adam leh Evi te toh kibang chiah i ve uh. I hihna kipom i ve, i dikna kipom i ve. I diklouhna leh kipom i ve. Maw. Ut mawng a i khelh leh mah, ut lou, tup lou mawng a leh i khelh khak lou tampi om ve. Kiman i ve. Huai lauhna kipan a i suahtak theihna ding in a, savun puan na mel muh kha ta hia chi. Adam leh Evi te kisel a om lai ua savun puan toh Pathian hong pai. Savun puan pen amau ding a damna hi. Tuni'n nang a ding in huai savun puan na silh kha ta hiam chih kidong leng uthuai sa kei. Jesu Khrist savun puan hi. A kilatna hi ve. Huaiziakin Jesu Khrist a na hong tawmlut a, huai ngaihdamna a na hong tawmlut chiangin a, savun puan Pathian hon silhsak di hi ve. Nang na thil bawl khawng huai na thil khuite a kihum a, Pathian toh kituak di chih hilou in chin. Pathian puan nak bawl a, na silh a, huchia nong tuam a na om chiang a, tuamdam a om di nei ve. Huaiziakin tuni'n a, kingaihtuah, tuamdam in na om ut hia? Tuamdam a na om ut taktak leh, ngaihdamna hoihtak in thei. Hotdamna i chih kha, ngaihdamna ana hi ahi. Luka bung 1 tang 77 a sim leu chin kha, ngaihdamna hi, hotdamna hi. Huaiziakin a, i theihkhelh lou di ahi. Hiai ngaihdamna pen kha, tangtawn daih di ngaihdamna ahih ziakin a, hou ngai het kei ni. Maw, thupi takin ngaihtuah ni. Aw, Toupa, chia, ngaihdamna, tangtawn ngaihdamna tang ka hita ve leh. Na chia, ngaihdamna na kingakna hi leh bel, tangtawn ngaihdamna na tan hi leh bel, Pathian toh na kituahna om khin ta hi. Fellowship kipan ta, relationship kipan nawn khin ta hi. Maw, huaiziakin a, hiai a, tuni i laisimna tungtawn in a, Toupa'n theihsiamna hon pia hen la, Adam bangbang a, Adam leh Evi te bangbang a kha, huchibang a lauhna nei na hih leh, tuni huai hotdamna puan na silh ni ni, hotdamna puan na tan ni ni chu nang a ding a lauhna bei ni, nang a ding a zumna bei ni, nang a ding a Pathian toh kithuahkhawmna kipatna ni hong hi di ahi, chih thei leng uthuai sa hi. Toupa'n a thugente tan chiang in vualzawl hen aw.